Maleifua mai Samoa. Maleifua ngalelei au Setalia. Tai au manuia New Zealand male malo tele o Amerika manisi tafa o le lalolangi o mafuta mai ai le mamalo o Samoa. Tai au manino le tai au tatoa le tai au matango fie. O le aso tofi au kuso aso se fulu lua afe lua tolu. Ua fao popo ele atua ele faitaua o fai o aso le. Soifua le mamalo le atunu. Ia whaafitai tele i le atua o no le soifua tului. Ia ai mei se fo i o le wha o le malosi fo i mai le aso ma le aso o mawhai ona whaatino ai tiu te mawhai vai masani ai le mamalo le atunu o. E whaafeiloa i atua i sisunga i au na tatofia le atua i so se whaatatapuai. La ua fionga pāte le Marcus Hazelman le taitai o le matanga luenga Katoliko Samoa i Parramatta. Lau sisunga le whaafeangainga le Mount Samoa vi inga o le atua. Lau sisunga Reverend Esau a Sora Viena le anama le whale tua ya upulasi. Sunga le toia ina le taitai o le Kalesia Metotisi Samoa so whaatasi. Reverend Sione Tauleota. Pasta visita felava ya mosa ma le whale tua ya vai tamaswali i. Pasta solinga sorofa ma le whale tua ya whaavai. Sunga le toia ina o le Kalesia la mo sato e fuata ina. Reverend Tele tausanga malfaletua ya matau aina. Sunga li toe ina pasta matai amika matai a malfaletua ya Victoria. Pasta faatili matulino Samoa malfaletua. Pasta ya feta sekali malfaletua ya Susana. Pasta tauloli malfaletua ya Arieta. Reverend awatama tafai ono malfaletua ya Katenari. Pasta sanga le tula epa malfaletua ya Fai Upu. Le tina malolo man malo ya Julia Moli. Pasta ainu umuli anga avi isa mainaya malfaletua ya Saipeti. Pa ia ainga matama
le uso ngā pule mtumua i tu au ma la taua ai ngali tai ma le va o fonuti sua ma le vai fanua fofoma ai tulangi sa ole masale au mua ma le lau niu na sailua le afio fa tu to fa le ula la una mtasi ma upu ya te ole mo tsa talofa lava fa feloa il Maleifua mai o le au mamalo sa tatou malo fionga le tuia ana tui ma le alifano vale to aso ala uvile lua ma le masiofo ma se le fionga le tai sili tai ele vai nga fa puipuia ia taua tangata Samoa lau se sunga tui la epa awe lua fatia lofa lupe soli ai na yoti ai ono Dr. Sailele malia le ngaoi ma le faletua mai se o tupu mai ele vai nga fa puipuia ia tangata Samoa fionga profesa Dr. Afualo luanga lau fale taulua manubu tsalele ma le faletua mai se o tupu mai o le tautua Samoa Maleifua mai o le au sina se o tātou atunu ule nei tai au mātango fie tula e pawhai ai ma le faletua ia maunga mu good morning se o manu mata mua whaali a ma le tausi ia Sinta a lofi po le patu uvi ma le faletua ia Vienna me se le fionga ia vui Nicola uofo ma le faletua ia Mori good morning Mori na nai fau muina le ana le tupu fia ma le faletua ia Moananu Miti Edwards Ailini Tiparo Peti Tina matua ia telesia se kola siti kato o talo fa telesia au lele matapula se umalo fereti funga aso vale faalava au le talenga ia tio inu ese Paula Banks se Lina Alingna Hill Elizabeth Marsling Maria Akiao Sinale Burton Mr. Tina matua ia tuala Maria Blacklock talofa pepesi itia epa ngalua fisau foi e se tata mala ma lole tapua ia te ortina matua maluloto matangi ma asili ifiti fulisia inu etele ili fa so tau ma le faletua ia matau good morning nga fopula salua tele mos ma le tausi ia Susana ma lole soifua manuia lilo fotua manu ma le faletua ia Pepi Fretten ta lofa Pepi le malu ma le faletua ia fafangu le ala misa le tamama tua ia tapua i le fau ma le tausi ia Pepa ta lofa Pepa Felice tautolo ma le faletua lau fili a rona whaingafa ma le faletua sunga ia to alima pope ma le nofua alo papoli i Paulo Ioane ma le tausi a Akenese le fetalenga ia moe ma alo Tanielu Tito ma le tausi a Luatimu faletangoa i Farani Swan ma fea taito le sunga ia pupu i fatu e lia tau ili ma le faletua ia Filipina le musu ngā Uta Brown ma le tausi ia Tina pali i tele moangu tuti apuna olo tango ma le faletua whaanaea upo le wawawai i ma whaamalu talainga ia mati malanga o maa le tamamatua ia se yuli ali i lango good morning fatia lofa povi ma se yuli fale ula fatia lofa sai pele kome ma ano fale silia la ei o kene ma le faletua ia le Lovi Burtis ma tautia sa ngala a pelu se asom Celestina tua pepe yo se fase tema ma koleti Sione haitang ma Eloisa Samoa ta lofa Eloisa ta wetia ta fu asua ma Roini RJS TVU Party Ross tuile tufunga fionga ya lolo matauama ma le faletua ia ngafo se fulu pa uli ului Vaitovi Filemoni ma le faletua Solomona Vita Smith me se fo il fetalenga ia tupa yo le vaililingi mau moananu ma le tausi ia Marina Tangaloa tase sa matai a ma le faletua fala na ipupu pani pasa fa apoi ma le faletua tau finga fui maono ma Diane le fitalenga ia tupa i fasalafa tapua i kuka tau si ma le aingali i good morning me se le Maleifua mai o le komiti o le vaenga le komiti tu tu mamai le nei tai au le uso ia tio sa fa atonu ni umata mau salafa manuia ngaluengo le nei aso mau atalina pati o le stawa heni au tanga vaia to a matayo ono sa itu fa anatu eti maulalo Princess Langi Ayeng Gritel Matangi mai se Jacinta Vitaliano to etusi mati ya manuia lava ngaluenga matiute mafaiva fe ngai el nei aso ya te oto tina fe ololo le sunga ia peni ma faletua ia Aneta Motunu Petronia Salele Veni Kuva ma le faletua ia Anita Siliva le wii ma le faletua ia Peter Salue fina morning good morning
Mulipola Mose ma Maria Ulai, fono i moana langa aia pele sauma, susunga ia kolisi leota ma le faletua, to surusuru ngā tau mati erive ma faaumu, lusi pautalo se walunga ma maliu mai, tau wa fesili amitua naai malisi good morning, na mula ulu e sera liu fauma, faletua ia tiu manu malaya, peretiso moe vao, me se le sunga ia fale ali o tu mua vidi anau, le vave ma le tausi a Monica Palesmith, whaavavau ma afu vai whaava, afa Malau Brown, ia me se fo ile sunga ia vaia ma Janet Langsui, ta mamatua ia whanaea tia sa valinga ma le whaletua, good morning, ata a mata whawhai a Vito Yosefo ma le whaletua, moto sa ngele toi tu ma Anastasia, tupuola anau ma Berenice, le tama ia whanua fō maulalo, turo maulalo, manuali ia sofa tau wau rivo ta lo whapitone, tau wau Esekia la ununa le wau tele wepi, ia me se fo ile tausi ia sita ta atiti moki siota, me se le fionga ia tui whasina broken tau wau hido, pi wiva whainga whamisikei ene liko ma ana wau sa, tarenga ia lofi posi a moa pe lua ma Rosita, matawheo rā mota Hilton, laina lea tatipi, le tina matua ia Malia Nive eti good morning, uli tawai male ainga, whaumuina apo wesi tangi inima matania, talenga ia urungia vai luanga se upule, ia mei se le kitapua inga le kalesia Katoriko sa moe ruti hion, lio voli tufunga male tausi ia natia, liunga tari tau whale taulangi ropeti stua tole a fua malo minga, ono fia na uma manaia ia manuia fo i fa moi Samoa pe on tuba atuai ia lo fatele atu fo i sula taisi male no fo halo tau manu pepe sopo ta fea mali tonga tuki fa pe fo i le faletua ia peka paka tonga tuki ia male fetalenga ia Samau le atinganga ono soli tamali iti mani Samau tau si male ai ngali ia manuia le ne ia Samau lo fatele atu tato po kalame mo lau fitalainga maltausi. Ia le susunga ia balasi Felice Ioane ma le ainga li i mafuta mai Honolulu. Whaaftaitele le anga le mail po kalame le maot Samoa vi ingo le atua i hala i talafou mai Samoa. Tai lango ino o tato talafou. Mesel fitalainga ia niu ma le kaume valo ia. Pasui murivai. Mai ata anoa ma le tausi good morning. Ya, malo lava le fai vai te o le atali i se iwa ia ne fo i lau fitalainga. Le tina matua ia Samoa ma le nofo a alo, ia malofa te le atu. Pia fo i le mafuta asi mai o le fionga ia mai mata. Mika Hunt, ia malo lava le soifua manuia. Fionga mai mata. Ia fa pia fo i nofo a alo, lofa te le atu i te teimi. Maua lea manoa ia ona tātou wheloa i lea. Ia o lea ua lunga le mātou apio mai moa mai o le mamaro le atunu ui lunga o penga te whailangi whaaftai tele le fie e vea nei po kalame ma ua ta whaasolo le ma ua fo i tau suafa a o le anganga whaaloalo whaafeloa i mo o tau uma ma lo so i fua manuia ma lo fo i le fo lawi langi maa. Le matou autostusi lunga o apio fōlinga, ia whaapea fo i malungo le YouTube, ia whaaftai le mafuta mai, whaaftai fo i le tusi mai ia sa uma, ia o le telefo i o tōu kōmeni, ia e manmi ai fo i, ma mawai fo i nisi fo i langona, i mea o lo tupu i so tātou atu no, limu fonoti, fautua li i talataina, ma lorso i fua maua, i la ua fionga tau sala ma lea fionga ia tole a fua e meisele au whainga luenga alo whaatu mai au kilani New Zealand. Whaaftai tele lava limu fonti manuia fo ilo waso Medusa Glory White ta alofa lava Mount Samoa ingo le atua. Blue Heart, God bless, whaaftai lango ina. Fionga le taitai sili e meisele HRPP. Rotalua mano lange mama ma loso i fua maua il neita e au matango fia vi ia le atua i lona ngalelei e meisela na tausinga lana wha malolonga i lo o tauso i fua maso mātou wola wha aftai foi i lana wha maoni e le mawai mo i tātou vi ia le ali wha manuia le atua i le
Tātou por kalame, God bless, whaaftai ruta manuia fo ilo waso, mafuta mai fo ia. Tina ia sina lei Burton vi ia lea li i whaaftai, se lesa ia feta tai au manuia i lau sunga i tau sala o maota, Samoa vi ingo lea tua male a fionga ia tau lea fua male insignor po kalame, manuia le au nanga i le nei tai au wha manuia lea tua mo le mamalu o paanga le maot po kalame wha manuia fo i tua i le fonga ino le malu tai au, lango ina le HRPP ni fionga tai sili, e alai Blue Heart ai mai se le tapua inga whaaftai se lesa. Pea mai best teo sa le au whaaftai ni mafuta mai se o whaamanuianga ma le tapua inga. HRPP mo Samoa whaatalo whala tūlau. Fionga to le afua ma le tausala ai o ainu ule nei tai au manuia vi ia le ali. Manuia le por kalame le nei tai au. Whala ina tu o Blue Heart lango ina le fionga le tai sili. Ai mai se le vaenga whaai. Se umalo fereti funga, good morning. Malo so i fua manuia maut Samoa vi ingo lea tua talo fatu. Fatalo fatu i le suafa manu malo Yesu Keriso i lau fiong. Fionga i le nei, i lua fionga i le nei tai au fovi i lea tua o tatou toi wheilua i lo na alofa malo nanga lei. Vi i lea tua ele lei lea tua i asa uma i o e taimi uma ele lei lea li vi i lea tua. A ia whaamanuia tele le tātou por kalame. I le nei tai au, God bless, alo whaatu, tapua inga, mai se langlango ina le fionga tai sili, e alai Blue Heart, ma le vaenga whai. To e tūsi mati, good morning, ainu u, to le foa manuia por kalame le nei tai au, Blue Heart, lango ina le fionga tai sili, ma le vaenga whai vi ia le ali. Whapena fo ili mafuta mai to o a mātaio, manuia po kalame ainu to le foa lango ina le HRPP, whapea fo ile lango ama maseinga fasituunga whaaftai ni mafuta mai. Linda Stawa, good morning, lau fionga manuia. Lua fionga manuia le po kalame nei tai au. Ia manuia fo ilo waso. Manuia fo ilo waso, Linda. Jacqueline time Tima so ona fai, good morning. From Hulanda. From Hula Land, yeah, from Hawaii or wherever. Yeah, manuia fo ilo waso. Vita Smith, morning, God bless. Manuia fo ilo waso VT, whaaftai mafuta mai. Funga Jesus ma loso i fua manuia vi ingo le atua alo fatu. Mātou, mau apostolo whaaftai funga. Manuia fo ilo waso. Simoli Solomona ta lofa maut Samoa vi ingo le atua. Manuia po kalame nei tai au matango fie, lango ina le fionga tai sili, e mei se fo i vaenga whapai, e alai Blue Heart, Mary Tateo, ta lo fatau sala ainu umato le afuama le po kalame maut Samoa, bi ingo le atua, God bless, manuia le aso, manuia fo ilo waso Mary, lango ina le HRPP, ia e alai laina Blue Heart, lua laina tua, whaftai tele lava Mary, manuia fo ilo waso. Funga Jesus, morning, beautiful, i kulua o le vi inga o le atua, por kalame maltai sili whaaftai. Whiangai mali i vaelei, mulianga suafoa, so i fua manuia, God bless, lua laina tu o le Blue Heart, lango ina le HRPP whaaftai, funga Jesus manuia le upu fola whaaftai, Mary Tateo talofa Michael manuia lo waso, Trish le musu mua leota tai au manuia ia lua fionga, manuia le por kalame whaaftai le tautua atunu ua lo fatele atu, lango ina papastui ma le HRPP, e halai Blue Heart whaaftai, la lofa ia good morning and ta lofa lava lau sunga ayo ainu u ilinga noa sava inaya. Whaapea lau a fionga tapa au whaasina tole a foa. Pele atali ia Mike maalo le usu. Maalo le tautua atunu ia manuia le pokalame. Alofa atu fo il profesa. Ata noa te sa ta isili.
I le mamalu o le HRPP supporters, ma supporters uma le HRPP, tolu la ina tu o Blue Heart, langolango ina le fionga le tai sili, ai mai se foi, le vai nga whai e pui pui a ia tau tangata wha tai tele, la ua fionga le faltua. Angela masohe tai au manuia i lua fionga, tau le afoa ai nu uma mai, manuia le pokalame nei tai au, God bless you all, wha tai Angela, manuia fo i lo waso. Whaletua ia anati le au Pepe Howard, good morning, alofa atu. Manuia le pokalame, lua leina tutu all Blue Heart. God bless, alofa mo papa stui. Ia whaafitai tele lava i lawa fionga le whaletua nati. Manuia fo ilo wasa, wha manuia le atua i pisinisi. Simoli Solomona manuia le maalu tai au, lawa fionga tole afoa. Wha manuia le atua i upu fola fola le nei tai au. Blue Heart langolangoina le RPP whaafitai. Mafuta mai fo i Arieta Safiu. Tai tele fo i mo wha manianga. Manuia fo i lo waso Arieta. PN nu utofi. Se laupasene le langolangoina o le HRPP. E ala i Blue Heart whaafitai. Fionga le tai sili. Ma le vaenga whaafai. Lien pese tā wisa. So i fua manuia i alua fionga manuia tele pokalame. Ile nei tai au fau, tapua inga. Ia me se fo i leina tu ai tolu o Blue Heart e langolangoina i le a fionga le tai sili. Ma le vaenga whaafai e puipuia i a taua tangata. Ia olo o mafuta mai Kelston i New Zealand. Aftai mafuta mai, ma nia le atua i lo waso. Malia nive, po e ata eti, good morning, Mount Samoa vi ingo le atua, lau sunga ili tamaita i ole maota, whaapea le fionga ili tapa au whaasina, i ato le afoa. Tasi leina tu o Blue Heart, whaaftai mo le whaatalofa i le atai au, ma le atai au, manuia tele tatou pokalame mo le nei aso, alofa tele atu, se laupa sene le langolangoina o le HRPP ma le fionga le taisidi, e ala isi fo i leina tu o Blue Heart e tolu, God bless, whaaftai lava i a te oltina matua, manuia fo i lo waso. Tangoa i isa ako, la loava whaaftai le mafuta mai, manuia fo i lo waso tangoa le tausia timu au wa atito ta lofa and good morning beautiful tausala fionga tole afoa whaapea mai tole afoa also ata noa God bless whaaftai timu manuia fo ilo waso asa pese manuia le pokalame ile ne yaso God bless se laupa sene le langolangoina le fionga le taisili mai se le vaenga whaafai o le HRPP e ala i Blue Heart mai se le tapua inga whaaftai. Shimli sawa tike, so ifua manuia i lau sunga ai o ainu tau sala o mota, fionga i ato le afoa ma le insinia i a Mike, whaapea le fionga le ata noa te sa, tolu leina tutu o le Blue Heart, e langolangoina ai le fionga le taisili, ia ai mai se fo i le vaenga whaai, puipuia i a tau tangata Samoa, tai le mafuta mai a Sam Sela Mulitalo, ia malana fo i langolango, e ala i Blue Heart vi ia le li, pe na fo ia penitito pe telo, ia whaftai fo i langolangoina le fionga le taisili, ia e ala i tato Blue Heart, e meisele maenga whaait puipuia ia tau tangata Samoa. Ia ole autostusi lea whai o na mafuta mai nei taimi, nei aso, pe fo ia Mike Timaloa lea whatu atau oso mai lunga alang da whaata alofa, good morning, Mount Samoa, vi ingo le atua, fionga tole e fua whaapel tau sala la leo le mota, mai se le insini o le pokalame, God bless, manuia le pokalame, whaatai tele mo whaamanianga, ia ai mai se fo i o le whaata alofa mai, tatou pokalame nei, le a tatou wose vi ingo le atua, tatou fellowshipi whaatasi ai, ile nei tai au mātango fie, ia ma whaata ali ai le fionga le tapa au whaasina, mare malu tai au.
Se folo male fitu minute ua te ai nei le itu lai fitu I sini au se talia. Le vi inga o le atua soifua na langina le au fai pese o le ekalesia mento tisi Samoa so faatasi I sini au se talia. Pe o no tau sila sila mamai moa mai ai. Yo e luli pine faaftai le mafuta mai pe fo I asa pese le mafuta mai. Ngalua fisau fo I faaftai mafuta mai. Me se fo I heni welese le mafuta mai. Ia vi ia le atua pe fo ia kerisome se maia. Le fo mafuta mai lungo al tato pokalame ma faafeiloa I mai le nei tūlao le tae au faaftai tele. Ia au faatalia pea le fionga I le tapau faasina ia to le foa ma le malu tae au le nei tae au. Ia o le amanoa le leilea e a foi. Tato usua I se pese mo li atua I fo I o lo faanga. Mo I lātou umalava o e o loo mafatia pia I ngase o le tino. Tau mia pia I whala efu ma le a pulpulusia o tō whanga. I to tōnua maota, to tōnua lawa, maota ngase. Ia o loo whata o tō li ai le mamalo le atunuu. I ta maa matina mātua. A me se fo I o uso matua ngani se ia o lava I nai whanau. Tauia ina ianga le leile atua. Maua pia le soifua ma pa umi pea le soifua lan lei ti ngao le tino ia ave isaina I le anga le lei ma soani mai o le atua e ala I tonga fiti ngā li I matama I tai fo mai pe ona whianga iai ia e mei se fo I tono a inga I tausinga fo I tono a inga mai se fo I ona I tama matina maatua le ti ngao le soifua matua o lo whianga iai o tau I le aso ma le aso tātou tua tu pe I luma o le atua o tātou mana onga matatalo mo e o loo mafatia pea I ngase o le tino ai mese le soifua matua o le mamalu so tātou watunuu pe se lea wa saunia I le tātou inisinia e tātou e momoli atua I lo faanga mo o tau uma ia avea fo I nei pesenga pa I atu pa ifo I o tau fina ngalo ia ma tātou manatu natu ai pea I le alofa fai pea o le atua mo tātou e ui na mafatia I ngase o le tino ai whaaftai le atua o lo ia umia pea o lo tātou soifua lo tau soifua ma sa mātou wola I ona a awanga le lei. Mike?
Lo so ma le whamino te ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se talia. Ia ovi ingo le atua, ia mai se fo ia no whaanga. Mo I lātou oe o loo mawhatia pia I ngase o le tino. Ia mai se le soifua matua o le mamalo so tātou watu no u ti ngā o le soifua. Tua lo whianga iai pia ma o tau. Ia ai amu ia fo I o tau. Whawhungrufua lewa pia I le atua lo tau soifua. I le aso ma le aso. Ia lea tae au ma lea tae au. Ia whawhitai ai. Lea lofa ma le anga le leo le atua. Ia a o whasau ni mai tatou malu tae au le fionga li tapa au whasina ia to le fua. Ia o anana fifo ina. Lafo mai ei fo I se tasi o stasi fo I o paanga si o tatou porkala menei ia. Nai mea fo I o lo tupu mai Samoa si o tatou watunu. Matua fasifa amo lava ase tasi fo I o alo mawhana o masalo po e se mea ua whaale tonua. Ia a e o le fasinga la ola. Ia tatou talo I le atua ina ia fisosoani. Isi o tatou watunu matulanga o lo wali ali mai. Ia ai se ima e ale tatou malu tai au ona tala umatu lea o le video le ana la fo mai se tasi fo yo pa anga tatou. Ia mawhapea mai fo I le telefo. Se whamon mole se fesiri aku whainga malo po le ange. Ewa taunu ua I le upu fo I le a tatou. E a hulu ta whenga ai mai ai fulu. Ai se le futi ai vai singano ia. Talo tatou manatua lava se o tatou atunu o Samoa. Ia maua pea le whea lo whani o na tangata pei o na masani ai. E mo ia fo I se asea ia ni whaale tonu e tūla I mai. Ini mea tau. Ia mo makua ka lofa tula vai I sia fo I alo le atunu uma. Ma le tūlanga ua o ia I tole fuapu o whailau Mike. Wa ia I le aso nafi ia ele I umana tamata I le video. Ta te le fia matamata I oso lo talofa. To I oso malota ita. Ai aua o lai ia. Iai fo ia nei tangata mātua la ta te wawa ai atu iai. Ai ape ase ia lofa ia tau fiofi le fasingo sta mai titi. Ai whaataritari se isau se ia mai leo leon tu sao le iai. Po le ale mea ua whai ele nei ta mai titi. Ua fasi wha mo ai. Lava talu ai lea ua mafuta mai le fionga tapa au fasina. Fionga le tu ia ana ave au malanga. Ia a o le tama wha sau le tu malo. Le na tu ina tu iai ia o le tonu mai pea. Ia whaurulunga le ainga mālosi se I mai ane fo I le whitalenga I la ulo le taulau niu. Ia le presidente o le ekalesia katoliko Samoa. Ruti hir mālo lava le soifua manuia to le afoa. Ia, whamaro fo I le soifua malang manuia I lau a whionga te mai tae mota ni nei tae au. Nau sunga e nu e tu sai fo I matato maftana masani matama matina matua uso matu whaafina ia kiliso. Ia le nganga whiwhia me le nganga whaaftai. Ia li am tato malu wa sa fo nam ta ko whinga ta ne le paso solo fo I na tufu ina tu fo ina le ngona fa le nganga wa fo I no fo le ta matina ile nei ya pina le tae matango fi. Le e fa mo la tato malu fa le nganga whiwhia pina le nganga whaaftai. Le mo tato maftanga. A mai alea, ia na so atulea malo mta pena e sau no iai. Ale tato marufa le nganga le neta au matangofia wa foi ale tato pokrami masani foi. Me pena I mafofonga fa le nganga ma le fianga pa ia le tua. E tato te mafofa wai pa tasi mauto matua. Ma le solane la sepulu o le masina valu ia le lua fe lua sumato. O le afamawina e foi le nei foi mafofonga fa le nganga. E wa foi tato sabalinga le ana le fa moe. Tato te le ngā lue fua. Le ngalonga le tua ia tato ngā lue I eile mbafuanga o nei mea uma tato te whaatinoina. Ia whapena ta pena tato wala I malo. Ia o te toi whawheloa ia fwoi whaatalofa le nganga pa ia le nei tae au matango fie. Ia le Maleifua mai le soifua manuia ma le langi maina. Ia te o tau le alofa tu noa ma le manuia mai le atua tato tama. A toa ma le li I lo tato wa li. Papena fo I mula tato ti whaola Yesu Keriso.
le nei la tae au, le tusi mo mai e le tātou mawhawhaunga whaleanganga, mo melea le tusi o Deuteronome luasum leiva, arona whai upo i luasum al fitu, e whaangata mai i le whai upo i luasum leiva, mole lau, whiunga te mai tae mota, pen whaina e whangaina le whiunga pai le atua. Na tupu fo ile to asao le ali ile nanu. Ina ia whao ia yo mala uma wa tuusia ile nei tusi. Na lia ina fo ilato wele ali ina ilona to lau ele ilona tota mai. Malona mai ha. Malona to asa e matua tele. Na ia tia ia fo ilato. Fo ia te ilato ile tasinu. E pei ona fai ile asonei. Oi ile ali ilo tata watua mea lilo. A o mea ua whailoa mai. O ia te i tātou ia mā tātou whānau e whaavavau. Ina ia whaia i tātou upu uma o le nei tū la whono. Ia, o le tātou manatu autu. Po le tātou manatu au tātou te mawhauwhau whātasi ai me le whiunga pai le tua. Ai sea e tupu ai mea leanga i tangata lelei. Ai sea e tupu ai mea leanga i tangata lelei. Ia te taritonu. E tofu lava tātou ma le tari ni nei tai au. Ia, ai me se lava o tau ta māma tina mātua. Wa lava le tau sila fia. O le matua le tangata o le telefoina na o lona sila fia. I mea o tupu ni nei lau langi. O le pesiri, po le tātou manatu au, po le tātou manatu au tūfu li nā, ai se a e tupu ai mea leanga i tangata le lei. Ua matuale ai lava ma se winga, pe ai ngofoa o ia ma whetutu nai. O tangata le lei, ai tupu ai ni mea leanga. Ai sea e tupu ai mea leanga i tangata lelei. E ke ngofongofau ma whasosolo ma whauwhaunga pia o se tangata ma whauwhau. Pe le ma whai e le atua na tā au whine nā mea. O le dasi nā pesiti. Atu tupu mai nei ni mea leanga i tangata lelei. E na oso ai leo pesiti whapena. O le mea e le ma whai e le atua na tā au whine mea. Toi sau e foi malisi pesiri. Ai se a wa whaatanga i le atua, a o le atua le lei, ia mea tu tupu. O nai pesiri nai tu lai mai, teimi tātou te pupua ngāti ai, ni me leanga wa tu tupu ia i tātou. Pe atu tupu ni me leanga e māsani no tātou pesiri, ai se a. Ia se tasi o wō, na mawhenga renga pia male luas futau sanga taluai. Ia na sauale le loli, pa uma le uka le loli, mukiri li ia le ta vale, la ia si ana whanau tō lua teni. Mani li uma ia tamaita i tō lua, ai masanga, ana le pau ana le whanau si awolia, pālangi. Te mana tuwana na tali in whamai a tia. Ma ua mai ma te tali tonu le tua. Ma tangi ia si tamam whamai tia. Pe ai sea. O le mea ea to le fuhe le se tua. Ma tau te to anga. Ma tau te o le lotu. A umalo to lua ma la whanau ma te o ma te misa. Ai wa tupu mene mea. Tangi a leo le pālangi ma me tia. O ia wale tali tonu ia se tua. Sa manatu ana ia o tō anga e o le lotu mao e mafutai, mafutanga whaare atua. E le tu tupu nei mea, a lewa tupu ia te ia, o na sawa le mana whamatalanga na ia te whamatala mea whapena. Whele atua, o whele atua. Ia, e tātou te mana malama malava, ia a tupu se mea whapena i so walo. E matua i tumu lo mafo whau pesiri. O whea lea tua. Ia, o le tali e seawu. O mea nei, e tātou te lilo ina fuafuanga lea tua.
O mea ia wa umana whaatulanga i le tua, i le loa tātou. Lea lai ia le tātou tusi whaitau, lena whaitau ana nei. A tonu, o le atupu tele le ita, ma le mautonu. Ai mese lavani la ngona to i lalo wo o mai. Ma tātou pesili e ni pesili, e le aini tali. E matua sili lava ona whainga tā, pe atu tupu i tangata le lei, peina se o wo pālangi le, wa tupu si ana whānau. Whio ti umaia tamai tai tōtua masanga, ana pau alana le whānau si. O le tali ana na wawena o mai la mawhawha, o te tali e tuai, e tau to o toa ai le mawhatia o se o wo pālangi. Ioe, e a tātou, le tali nana avi ai, tātou te le loa fofuanga le atua. Masalo fo ina fasili nisi, pe na fasili fo nei whanau nisi o tātou, ioe, tamiti fo ia e innocent. E ia lato mawhau, ia, mam, e mo kupu inge mea, pe whai fo, te lea e mea kupu inge mea whapea, leo ka kongi kangaka leanga, e leo ka kongi a inga leanga. Ioe, e te tupu lawai tātou a inga, o le teile o teimi e fasili e nei whanau iti, fasili le nā. Pe atu tupu ni mea whaapea iau tātou. Pai pei whai ala mele tupu lea whinan tātou, na wawa oisio tātou tunu. Ni mena tupu i le whai ngā pārota le na whatua umatu. Tātou tupu e whai mea whaapea. E no whai tautonga lalo le whale ie. Ai whaata sina ai, e tai sili a Dr. Tule Epa ma le vanga whai le HRPP, whaatasina, ai le se lato me se na whai. Na tupo i whai le whasili whapena e o lo langolango ina le amia tonu le whinaunga lo i neisi tonu se tato tunu. Ai se hawa te tupo i me whapena. E a whai uma me ala ngona ia i le tato whaasoa le nei tai au. Ai se hawa. Ai se hawa me o tupo i tangata le lei. Ia. Ia ia le upu fuina le e na o se waainga o le tali e mawhaian tātou waaia. Whai mai le whiunga pa ia le atua ia e tātou nei tāau. Tali mai ia e tātou nei tāau. O mea e lilo o lo ia i o valea. Le nai whai tauina nei tāau. Le sunga ia inu. Te tu nomena e luas furuma le iwa. Anono whai upu e luas furuma le iwa. O mea lilo o loo ia i o valea. O le talina. O le talina ua tali mai ele whionga pa ia le atua ia i tātou. O mea na lai le atua. Ai tasi lava le mea e mawhai ona tātou i loa ma mauti noa. E o lava i le loto lotoi o le vevesi manema o mea uma te tupe a tātou. E tu mau pēa le alofa o le atua mo oe mau, mai tātou uma. Po lea alo pi o pā, po lea alo leanga, po ane me uma te tupu uma, e tasi al mea mauti noa, o loo tu mau le alofa o le atua ia oe mau. E si li atu lona alofa ia te oe mau, nai lo upu e mawhai o na wha amtalaina, nongo vinga ke wha makala ngei, manga ngei, maaso uma, masula nea ngā alofa e le kei unga wha makala e kako upu. Le ke le o le alofa le atua ia te oe maa. O se alofa e matua alo loto lava e le mawhai on tātou mana malama iai. O se alofa e pa ia e sili atu ma le langona whaatangata. O se alofa e whina ngalo o ia e au mai a te oe i le file mu i taimi leanga. Baila ia i le alofa le atua. I taimi leanga. E mai ia te oe le file mu. Whaftai le atua. E wha mawhana whana i taimi e o lava i a whianga sili o matautia. Aulane ngalo ia te oe. Ma tātou umane nei taia.
Ke hawhia ngi mea sini ngā ma koe e le fi iai ni soifuanga. Ar ngai loko iai. Le lofo le tua. E masani tangata pa ia o le tus pa ia. Tangata lava lona sila fia le fionga pa ia le tua. O le mea lo iai au whaitangi au wema le lili wau nifo. Le te tupu nei ia tātou lungo penga te whailangi te leo tangata tau whaleanga mea uma whapena. Ia le whamanatu mai e tātou o loo loto lo toi ei lea lofo le tua. Pea le ngangana tātou ni yaso. Ioi. Po le a lava mea uma lava tātou te whaia lei poa. Ia awane i ngalo. O loo loto lo toi ei le lofo le tua. Ma o le mea mauti noa e tu mauro na lofa. Ia te oe maa. Le tali naua mai tonu le te tono me lua iwa, nana whai pe lua iwa. O mea lilo o loo ia Jehova lea. O lea tua, o lea mea tonu. O lea tua, o lea lofa muti vale. O lea tua na te tuina mai ai tātou le salo tonga e fili ai. E masani o tātou manatu ia tātou lava o ni tangata le lei. Ai o le mea moni o tātou o tangata ngā sala ma le fau vale ia te ia. Iai. Lea ia sesi o tātou i rea lua. Vi ina ia o tangata le lei. Pai mala whai o tangata le lei. Le wha manatu mai ai tātou. O tātou manatu na. A le mea monia o tātou o tangata ngā sala. O tātou o tangata fau vale i lea tua. O le ala lea na o mai ai le leanga, ma mawhatia ai tātou ma laulangi. Ioi, e lewa peke ke ia o mai leanga. Ioi, o mai leanga, o le tūlanga na. Nei te lau mika sesi o ia o tangata le lei. Leai, kākou kanga ka leanga, kākou kanga ka fau vale le kua. O a kākou anga sala e avesea lo tātou file mu. E moni ono tātou manatu o le file mu o le leai o ni whaafitauli. Ai o le file mu o le whaatasi mai lea o Jesu. O le taimi lewa tātou te tali tonu ai e pū lea le tua i tātou. O le taimi foli nā o le e whea ngai e man whaafitauli mani mea mtau ti o le soifuanga nei. O le ano le nei vea, ne keimi lewa e ke waku e le tua, ma e sala mō, keimi ngā le wha maka ika o le fili ma le ki Apolo, pasakani. Keimi ngā le e whea ngai e, wangi o me whai, le ku mamai ngā o sakani. E le i whangalo inga la o e le tua, pe tu ua fo e le tua, e whai ko kasi siau makaupu, le ai. O le mafua anga le nana i au wina mai ai Jesu ke liso i lalo nei laulangi e ta lepe le pāpupuni wa whaia le angasala i le vau i tātou ma le atua. Ma sauni ai se ala mo i tātou e mafuta ai ma le atua e whau vau. Mai rea o le tāpenanga le atua. Ha fia tātou le leanga. O tātou ina whai le atua le lei. Le keimi lava e ke la e mafofau la e kua kulo loko i le kua la e sa vali le ala le mea tono le tua. Le keimi vinga e ho o kua i pua ngā. Ia, o ne tupu a o teimi nei me i tātou te tala noa ai. Tātou tala noa i le aso ma le aso. Ioi, le keimi e kau whai a koe se mea sao ai whai le savu ki Apolo. O le keimi e la e li liu ai o le e loa se selo melanga whai ke whai le savu ki Apolo. Ano whamanatu mai le tua i tātou, na awina mai Jesu. Sau e ka leper ki Apolo le, e koe maua ka kuso kanga mai. A tonu e te le maramlamai i mea umai i taimi nei. Ka ko karangoa ko ngai leo, ni ngefu le channel ke mingai. Ma e le fo ini wha mau nyanga po me wha mau ngia. Se i wanga nā lawan me le tasi, e whina ngalo le tua e wha tasi ma oe. E le ngata i le so, a e mō le whawawau. Aso uma. Ia, o le whina ngalo ngā le tua mo i tātou. A wani o tātou whewhewhe.
A o mai mea whaatinga. Mawhawhau sa tau lo ke riso kau mai. Yo, wa o mapua ngai whia ngai moe. Kau lai sa kau lo ke riso. Yo, o le ngā mai e le tua lona lava alo toa tasi. Ka lepe sa kangi. Ia maua ka kuso ka ngama. Mana ia tātou whina whia. Tau o mawhawhaunga tātou iei nei. Leo se tau a whaale tino. Tau a whaale nganga. Aua ne o tātou whewhewhe. Nā o lea tua lava tātou te whewhe ai. Whaftai lava. En mo le wanoa. Pa leo e fwoi se mawhawhaunga whaale nganga. Awa fwoi ta māma tina e nini tai au. Whaftai lava. Mahalo. Tai lau fionga. Le tapau whaasina tole a foa. Mo le mahalo tai au. Ia awa fwoi le. Whaafonga mai o le mamalo le atunu. Ia vi ia le atua. Te le ina le vi inga o le atua. Ia I mea tātou te tautala iai. Ia mama whauwhaunga o tātou loto. E wha leo ai. Le vi inga I le atua I le aso ma le aso. Whamanuia le atua I lawa fionga tapa au whaasina. Maua pea sau fina ngalo. Ia awale. Malu tai au e pei ona whianga iai manai. Tamama tina mātua. Ia so uma. Ia Mike. Mai se tātou pese nā e salani ai fo ila nā fionga pa ia. Ia ona tātou taliwa tu fo ile I Samoa. Ile ata noa te sa. Mo le tātou pokalame masani ai.
Tos fun malitasi minute o Natale o lei tu lai balui sini au setalia. Le vi ingo le atua soifua na o tau whaafonga mai ai. Langina le au whai pese meza tisi mai le afio anga o tanu ngā manono. E no o tau sila ma mai mua mai ai. Ma alo fo i tato insinia. Ia movi ingo le atua. Le ua mafuta mai ia. Ia pafalo poe mai o i Hawaii, ma lo so i fua manuia, ma le langi mamai la ua fionga ta mai ta il mo ta in u, fa pia fo ile fionga ta pa fa sina to le fua, ta nane fo ile sunga ia Mike manuia le, fa tau ta ingol po kalami ne yaso fa aftai, luta rua manu, glory, fa pia fo i Angela Masoe fa aftai to le fua, ma le upu fa malosi, ile nei ta yao, God bless, fa aftai, Willie Smith, Whaftai la wafionga to le afoa mo le malu tai ao le upu fola mi ia le atua whamanuia le atua le pokalame matango fie nei tai ao whaftai. Simoli Solomona whaftai la wafionga to le afoa mo le upu fola le nei tai ao whamanuia le atua pe fo ia Trisa. Matainet watching from Melipone malu lava le so i fua manuia. Wale. Oi. Dewa eva vai atu le kau seki mai le ata tanoa te sa neta au ale lava te pa lave mai lava o le foi na la watu fa tai le malo le tunu fa pele i maua le ata noa ia o le nganga fa lo ano fa feloa i la wafionga le ata noa te sa malo lava le soifua manuia malo le fola wilangi ma lo fo ile tautua tunu malo le usule nei tai au fo ata noa. Ia, whapena foi ono o whatalo whaturi nei vai ngore tae au. Lau sunga enu ia lau fionga tole fo so i fua manuia le nei foi tae au. Ia mise foi ia le sunga ia mai. I lo tau vase tolu ia mai sini au se talia le nei foi tae au. O te whatalo whatua i loa la i le paia maurungo lo tātou o tunu. Nai o tātou kama matina mātutua. Ia o lo whaia pēle whai vole tāpua ai. Ia o whanga solo pea tātou polkalame ia i lewa iaso, ma lewa iaso. Ia o te whatalo whatua i fōi i tupu mai e o le tātou tunu. Ia le whaletua matausi, ia le saoao ma le malosi o le tātou nu. Ia vi ia le alofa o le tua le nei tae au. Whatalo whatua i fōi ia i tātou. Ia o lo mai mo mai i runga i pena ta whailangi. Ia i le apio foringa ia male apio foringa ia male nei foi tai au i lungo le tato polkalame ia e fatalo fatu i fo ia i lato o lo fa fonga mai i lunga o le ia i lato o le tai au me polkalame ia le lo fa le tua pa tai o tato fego i le langi mama male so i fua maua ia i le aso pai u fo i o le tātou polkalame i le nei vai aso no foi le i da sa ia toi ma le polkalame le afionga ia ia falo ia le afionga ia afualo i le nei tai au pa malulua kua kau distracted le mea i le pauso o le mea le. Ia vi ia le lofa o le tua, ia sa malo lofo i le tātou o tunu i le nā pou liuri ma vai atu, ia le o tātou wala whai mai i le soifo e manuia ma le langi e mamai i le tātou o tunu o ao, tātou te mana tua fo ia i la tau o le tātou o tunu o lo ala whai ane le nei tai au. Ia i whanua noanga, ia ona o le wala upa ia le atua, ia politiko i o whalawe lawe to ia i pēa, ia le soifuanga ma le tātou o langa o lo iai. Regardless po whiana mele ai, ia fo i e te alala i mai papa au, mai mo mai e fo i le tātou polkalami. I le vai aso, ma le vai aso ai, soifua manuia lau sunga anu upa penalo o whionga tole fo e le nei tai au. Ia, tātou papenana sula pele lo famalanga le tua ia pe atato mafuta wa la ele me faina fai pe fa no goto ina ma no matua we fata to dia mai i fale mai ia po ia le la vai sila atu ma mai mo atu ia le mamari le tenu
sunungia fo I suroltino netai au. Ia lo e sangi ma fia mai o se tato tofi Samoa. La nganga ne na tatanoa. Ia ai nei fitai au. Ia le fian maru fa da nganga fo ia tamama tina matua. Ai so mai fo ai nu mana mata up. Ia mata up lava fina le aneo fe o sa io mata up se mo le maru fa da nganga. Ia mai lo na mata up lo fio mata mai tai mota manua le ia mai fa se fa so a tatano te sa. Le ai. O le mta upu o le o lo tupu mai na ya o tau ata no te sa. Te le lopo wa e sila fo ia wa fe fa so ai fo ile maro le tunu I lunga le fa si fa mo mai fo ia isi fo ita mai tio o le isi fo ita mai titi o le mea la tupu ata no o lo ia fo I male tangata matua la tu mai ai makwa I kule le ia le alanga o si tamai titi ai fa si isi tamai titi ape se ia no fa ia al to tele ia ata no ape se ia lo fa ia va o ia le fa singo si tamai titi ai po le ase mea matu ia ua fai ele ne tamai titi. Ai whakarikari leo tu I ai mo le whaasalanga male mea ua tupu mai. Ele umana mata tatanoa e. E ti ngalo ta loto to e osolo ta lofa I le tamai titi leo e. Fasi moa mai ina ia tato. A le mea lai mali e. Wa au mai nei la fo I tas fo I pa anga tato mwhapea mai. Telefo. Se fasiringi aku le maa lopo o angei mea Ia o le tala atu le ata no. Salo e longa mana mata no. Salo pe weina le mele na tupu mai watu el tangata le video dunga. Ai sama tua I fai ai ni me matautia nisi foi o talavou. E ala ai foi ma tangata matutua. Ia mai si foi tamaiti mai si foi fafinge ma tamaiti au tafa. Ola e mata le ai pu le video. Ai matua I pasanga li se ori ina to lua. Me sa li se ina pe ufulan bom li se ina e la kau le lo salio le ua li se le salio le a finale le me finale de au ka koliko. Ya me salo pe lo ka lo salio nga e lo ka koliko pe permete skapla dio a me le ngova ai o le lo salio kau le finale le ofora le se ina I longa ua. O ngofo mafofau. Polea se kilo. Wa tau non mata pule ata tano te sa le la falak se mat. La te ole te mana mai ai. Esa ta mo I fo se fetu na inga ia mana disi fo io o tamali fo sta o filo ai nei le tai au. Ya mai so fina ngalo ata tano. La so fina ngalo ia to nga me fapea. Fastaia to le forma e nu ona pe au no fe tu le sama tu tala no ai malisi o tamali I nei sai au e foringa mai o tu la fo I nei tato e le tua o le whamatalanga le nā le sama tu whaia nei le tai au o le aso o le weekend lenga te atu nei before na watu tato telefo le hona pasi fa mo ia isi tu pulanga I le ofisa ia te tasi o tama petaila sa o fa pe o ia mali ai ke wa foi wa mau le tala e le mali la manu I le weekend lenga te atu nei ona nafi tole foi le oli ina wa mai ale por kala me male te sili I il petesa sa o alu foi le sa o ngai te pia o la kula ia o so ku ngai le ma ke ki foi le o ile fale fatta li passi o le marketi foi le nai savalalo le mele ia pata we ia akela o la ka kia la lo ia si e tala bo volta mai tai e foringa mai ofisile atu ile si va mai o mai ai si kama ia ko fa fasi so yo la ka kia la ka kia la ro ring kama nga o ka kala e tu matilo tilo ia ia kangwa kule o resi tamai tai ka fa ngo foi lunga to fa no foi lunga ia na fai ale no foi lunga ia no foi lunga sta mai tai lea
And it seems to me all I days when I le malama le po la me le ia ai nga umala ia ai es na saule o le mesa o ki kilo ia nga le ai ma se leo mak absolutely le ai se leo ia ke minga po ki ar kasi la nga ile lua a fal kasi se ma pena le ai ma se leo le ai ma se si voile se tau fe so ni atu ia ile o le ale me wa fasi e fua ia le tomai taile ai ka o le fasi a ka o le lo voi le mo kwale ia ia o nei la tai o le mo vai e foi la ile foi le fala velave na le te lu sa no mai and I wonder o le me le kupunge ia samo na me tupu ia samo Kol was kukitia, le fuka o me le sutofi. Aso valile po le astona le salva eso astona po le sa ku per fa vele ko ai lupsa. O kala ku nga file ku ko ile ya le fala vele le si fala vele. Au neifo, ya nga ko vai ile ka nga en pe ngo fa ya. O le an me ku pu ya samo. O fe o ye leo o fe o ye le pule malwari me fai pu o fe o ye ta o le kalesia ai po fe fo o ye ta o le malo awai kau ke manga o se kungu va pe o ai la le kulisi la fi sa o va ai mengi o ai le kulisi like I said pe nga le fa so le ku po me ye ko so it's a huge problem mokako I miss it le ka ko ki ka mo fai fa moe il ka ko ki nga el kulis ale le ka ko va ai me fa pe to le forma en lan me tu pe mi ngi pa ka apele leo o mai e feo ai solo tono le taulanga kilo le me fa pe wa le ku o le ale solution o le fa le tono le tu le mai mo in the ka ko ki kilo yo ka ko kula fongo o effective ka ko kula pongo ia lo ia pe ka un ko fai mis kula fono ai ka ki ia me fa pro kiki mo ko kiki umar ko lu ka usanga o le ngofo inga ngi le me se me ka ko wa ka fai maka mai lalo ile kula fongo le ka ko o me fai na fa le o to tilo le me le tu ia wanga pa wale o le temi le tato fa lo ngoi nei le pu e mai ai ka lenga fa ia fa la me fiera pu e mai le ka fia mai what is that o le response le le men response le ilo mga kwa ia ia na wa ka kaunga ensure wa ese ai anu e kai pia sa e vai se le sa ko vai se le a kong wa kasi le metotia ho ngale ale teleo law enforcers le wa e Pacifica ma tu no la o kam foi le ia fala ki kiel kai me e va ai ka nga kai ia fo ile le fai la ko patrol sa mo in the o le fo ia e me fai la fo ia nga pa pika ile a wa kilo mai ia tangata fo le ma ele o sa o le la toma o va pe pe mi kongo alangi e lul kako nga inga ma kako so inga ma kako fasina ka le ale fe wa ile pe ale fe wa o leo is a deterrence o leo e ala ngai o inga ia kilo pe pa mangaku pe ka there is law e ia ile tu la fono tu tonu samo ma ia fa no le na to le polo ia ile te milne te le fa le tonu le tu la mai tonu le tanto o tonu ale pisa e ku familionga e a mai nga milionga wa kala kasi le mo ile o lo wa opinion le nga la upionga to le forma le sunga no e le o le me le o lo tu le mai tonu le tanto o tonu I minister get out of your seats come out kilo le kungu mo ile e o mai kilo le kungu po le me le ku o mai kilo le kungu po le me le ku po le va pe ngale mo le ngofo ngol miska ngofo ile mo ile e le ngofo ngol venga foi la responsibility
Mo le le na o lau makana venga le ai ele limiting ngai ele responsibility a o tau ia ta ia le tunu so ia le o e a foi e fa mai o kufanga le milion o le faingo o kakalanga o mo ofisa o le o fono fa vai a le fa pe a le ku ke le fa le tunu le o ia ile tunu like I said within 4 or 5 days ko lu fa la vele e a foi e fa sia kanga kai lu ala moli mau somebody suggested to me wa mai tanoa o le mesila ngai mau uma kakawi leo so e uma kakalenga ye maka le fa la because la way so swangi ile committing or a crime e kamu so uma na ko ave molia uma na ko ngasa sa yai kai mi fa la e lisa la ko ngal pai o ia fa pe o ke mo wala ke vai le tanga tamatu va pe o ke makua ka ko ise me fa pe o tanga tal vo le pai bo ide la ku va o le ta off le ia o vai ele matai leo ia masalo sa matai a wa kala nga esi tanga sa matal no nil ta ia e vai ko le makai ka kala ku me pesco ko ale la ale ku le ku ile alanga o skama le pasca va Io. fonga mai tanto tunu io e makua it's like going back ia ku ia sola bo ile ele mo se awa winga le o kanga le mena le o ia la wa titilo ia la wa titilo ele o se mea le fo i mai le o se mea matango fia ia le mea e te fia luaku e vai aku le fasi mai fa pela so kali ala mo ide i ka ngoma ko no le ai au le meta un fai ai o le fa file mu le mele tu vidi lor ka vale leo vidi ka vale leo pero fa sta ya to le forma en ul le mele ul mai de taio awai o le me tonu na tauna nga il tanto tu oi o le upu va peua wa matua le tala le lei tonu le tanto tu ono te fulu wa le was pojiki a kore le lua se lau sanga o il kala le ya le ka ko ke va ai i me e kupu mai le ka ko va ai e me kupu mai te le fa le tonu le tanto tu a wa le fesili le e fesili ya fesili le malo e fesili ngia le malo fesili ngia ia leo fesili ngia ia le pule malu ali i mafai pule fesili ngia ia li ia fo ia fai fi au mo ide fesili ngia le tato le tato mau le fe ave solo mai so ma ko ka ke siango ko kiki lu se lau ko sanga o ma ko ke siango mo ide se va ai la ya miole tu lai mai to le fo mo ide pe al fa no la le lo ia fo le masemana tu ma nei fo le la nga mai o luole o le matau ia wal menga le ka ke vai ai ni pe tu langa na to le fo le sa pa tai fo o mo sa va no e a fo i fa ali tu se ta o fi il mele ai ke le al fa le ton ke le al fa le ton le o ia ta tu che o matau a mai o ma ko o mātou e tari tonu i lea tua, o mātou e tangata e tari tonu leo le lotu, i lea so sā, ma lea so sā, whai tāpua inga i a fiafi. Ai o mai le whati nong, ia o makua oki a kāko, e o mai te mine mutua te le whare tonu tātou tole fo. E pēo sina, tani pōpū atu nā pēo na tau, tau no foia uma whamalama foia wale, le fa fonga mai le tato tunu i le taia mo ia lo fingo te bai tai mota e sisi me mani foi ro fa so le tu fa tinale tilo atu mai mo atu na show tali idea ia po show tamale ne anyo lo ngona lo fingo te bai tai mota ia wa le fa le finga lo ata no yo tama si fa me so po le asi le ai fa tina ia tu nga me fa pene ai fa si santam Ia ale wo umana fai tu lo tala. Tele umana o mata tele fia mata. Tele me o so lota ino tu lo fa fonga mai Samoa. To yo so lo momo lo ta lo fai le nei alo. Ai awela ikiki asi
Sika mai kiki ko e pa e lo na ti e tino le anga. A nge e fasi e nei tangata ai te tua, nei tangata mā te tua. Sa au whaalonga atu fo i le leo le tinama, o tilo atu fo i tinalea. Whaapea, kao fio ngā se sau kamana. Whaapea nāna na whaamatalanga. Ia ane se i tau fio e le fasinga. A tonua e le lei matala fia ngai, ia aia te au ia. Ia, o ne ia mea e na o misa a ngā lava ne mea e o iai ata noa. Po ai fo ini mātua o sia fo i tina ma se a inga o sia tamaititi, ma se a inga o sia tamaititi, e le fia nofo fo. Le baba ai atu ia ai se ilonga o le a inga fo, i le makua i whaakumuria i le anganga pa ia o le atua. E le loto fatua wha mangaro le wa inga le wa ai ne ia. Ai e sa o le leilau sau noanga ata noa e le aini mea whaapea sa tupu i aso. A le wa ese nei mea wa tupu mai nei vai tau. Ia o aso ia ata noa. E ke o la unga luenga la vai fai o ki sau e whaatau le molo. Whaatau atu le molo i te sau ala i asto na i uma. Wana ngau te aru le a onga i aso fo i o le vai aso. Te sau lai whaatau atu le molo le ai mo waru le ki whanga. O le mea lai e whai mai e lo tama. Lo grandfather na man no whai whale apunga. Ana tu vai se leo ngwhai leo e alu ave oi le si tu le kuala le iei whalo pipi ia mo ka rua kua ia ingal wharki whanga. Ia ile tele lao leo sa leo ina le awala ma le taulanga nawa i taumi ata noa. Ia le wo mai nei tani ia upe ia ua nga ba aia ia kotisi apia vai mai aile. Ia ala ua una ia tala ile whaala velave utupu mai. Ia ile tau ngofie ila ta ita ba ai tole fo. Ani. Malo. Ia nawa pinale whaali foi se manatu a pinala inu. Ia le vainga pinale tilo whaatina i le mtaupu. Ia o le na send mai e siau wo inunga lau messenger. Ia o Joe le ngoa lau friend na la le taua le last name no tulanga pui nga finale. Manana fisini ni whamai e chao. Melisunga ia cho ia chao. Tole fua, se fisini li nei whai ngā mālo, po a ia to i ngā winga matautia. Le temi nau whaitau ina ai le meselea, o matamata role le video. Sa le mawhai ai nuuna matamata, a o lana matamata ai, o matamata whaafaa le video. Ka mai clip le na sen mai le sunga ia Jojo, ia o le te le taua ia le whai usi o wona na first name fina le lava lea e malamala mai, me le tau whai whamatala. O le ngona na o mai aja. E tu sai ma le saunoanga le sunga ia Joe whamea tau. Poha e winga nei mea, le whai ngā mālo to le fua. O le tā ua o le mata au pulea. E tu tupu mai mea whapenei. Pea le mārua le whananganga nei ta māmati nā mātua. Whaamaru lua tu lawa i ta māmati nā mātua. Wa tatu pokalame. Le iaia tina ia te sia setula tika walus furu lua. Walus furu mon tupu tausanga. E iai sai pele. Walus furu ana whale. Walus furu pitone iwa su ton tausanga. I lunga le pokalame. Pari i tango. Walus furu mon tupu tausanga. A le whanongo longo le tātou te whetuwha ai ni mata upu wonga. O tu lai mai tono si o tātou atunu o te mine. O le whi au tā uara rea mai. O le whi silina. O le nea le winga o nei mea. O tu la fua i e le tua tātou atatanua. O le whi silina pena mua i mai e o saunoanga i a tātou ni tai o atatanua. O le mea e o tu la fua i le tua tātou. Ioi. Ai sa e meu whaatanga i le tuonu tupu nei mea matanga. Tātou toi fo i ale matanga. O tānu ana tu tupu mai mea i ale matanga, mai le whātau tonga na whaila le whale i ale na whai, ma ve vesi e tātou atunui unga pio na whai e sātiu. Wha solo mai le ao tātou mālo. Le whewhe le mea ami o tonu. Le ana le mea loa tūlai mai. Le ana ua matua whaatepa tātou le tua, i le mata o ti o le mea le sa vavani lungo tu la fono. O whea tātou leo. O le temi tonu ani e tu lai me eifia me lungo le atunu.
Whai so na saunoanga, e winga mene tupu. O le teimi nei te tau ina sau whau walo le minsta o leo. Su mai luma le atunu, wha matala mai, ma wha amaru luma le atunu. O a mea ia o tupu. O lato matanga renga lea mese le lile o como right to low wat whafonga le atunu. E fia kama au ku, ale wo o mai mta upu nei wha penei. Teimi nei o tai nei. A fia mai, o fea iai king pelo. O fea iai king pelo, mana fulfolanga o Samoa tasi. O kasi lang Samoa. Whakua le kua, ale ula me le sikam ki kile losa dio. I winga yung kangaka whakua le kua. O Samoa tasi. Mai lai oi makau kia o meile tupu ne atatanoa. I le pelo mai la matanga. Nea wa whaina. Wa leva na tato pese atu de mene. O whai elta me titi le na maliui i vai tele. Nea o mai teimi nei. Wa oma na o suafa o i o le official leo. Lea o te whaatali atatanoa. Po o lea se tala mai. I minstaia a fia i. O mea vo i ese leo mai foi leo whapea mai e watu ni information. Watu ni mea se tama whai ele lato susuenga. Nea mela wa tupu mai. Wa fia ne maa sina o whaatalin maoto sa movi inga le tua. Lea se fo i mai po waa. Ala e me o mai e whai mai e waku ni information. E ka stela le la uloa no ingo waku information le lopo whi me walu wai. E te le tu mamaina me ta apulea. O te mana o te so ta i mai le official leo. I suafa o tangata ina maliu o te meti le vai tele. I le maua mori mau. Ala na lawa tupu mai nei la whala velave. Whawhe tai la vai le na puea le video. Le mele ana po whawhe tai o lewa sila milio le atu nuu. Le mata ngā o mea lotu lai mai lalo. Ane fius e tātou po wheo i e tātou tamai tai palemia. Wa mea nei a te tanoa. E tupu ai le vesi le atu nuu. E le tu mamaina fo e le ainga o le tamai titi le mewa tupu. Ia kai ngā ngea pe o le ase mewa whai, pe o kongi se ka avale, pe o le ase. Le hane o ngonga ngā mea. Au, whawheka mtiki le vai kele le woki. Le hane o ngonga ngā mea. E fia ni kala kak whalonga e ka whasi leo tangata. Watu fo ili si tamai titi nga waku e savali le van, ai fo i mai laku si ki ngā kilo aku, wale fo ringa longa kama se kangaka. O ainga whasia. O ainga whasia. Le ngā waku i ko kongo ka wale leo. Le ana o mga waku ngō ka ngaka i nga ko kupu ai. Le se kala atanoa. Le se tala mau te kalsanga inga lau whiunga le tatanoa te sa. Pe ma whai nei to i o le official leo. Nang le fo ili si tangata lea e. I wa onga ngā mea le whai mai kongo le van. Le onga ngā mea i e whai mai na. Le wai e i mori mau tū mea lau iai. Ai whawhena ngā whai le mea pe o ala mea la wako e kau leo. Ma whai ata tanoa ma whaalo alo. Ngai koe fo ia koe leo. Po le a ea o a whea e mai se kari o mta upule na a mai o maoto sa movi ingo le tua. O le tato po kalame e le a vea ini mea pepelo. O mea moni ma whamaoni. Ia, o le po u whai alo papala. Tolu whala velave atanoa i le vai aso. Tolu whala velave. Whawhea la se te mai tai lea. Se me matango o fielo wa ai atu lo wafo finge, ai whasi ni tama. Le den sau noa e tatanoa. Ai maka i ka ngaka. O sesi foi o sesi. Se me matango o fia i mena tupu mai le fisa, le te taranoa ai. Le whani mai lisi tamarona i ai te wa ai atu. Ke ofo. Ke ofo. E alfisil tere na. Ai sea. Au aina e ka ngosau e kari mai mene. Mis kau leo, wa levan kau sa whemisan kau kalanga. Ko are kai. Wa a kupur se mene. Ya atonua e ole nganga na o lo iai whainga malo. O le anau te manatua ele tala na. O se tasi o whaiwhi au manan tōrua. Ia sa misalo na alo male tali o le toi ino le nu. Ia wa umai whaina ia lea o saut whaiwhi au. O sau non tōrua. Wa whasi le alo le matai o le nu. Ia, umanonga whasi. Sau non kam ki whale, e whaifole me ai ki loa kui le whina le lonta maa.
o le anga kingo sia nga kari. Fa ko le me utupu. Ya fa mai le kan ki ko fasia o le. Ele kinga nga veng. Oh, sang ni ya. Mai le ka penga ko inga le ka mafkanga. Le moa. Ale ave faru fa fai kadi silu sua. Ya. Ya, non ka me ki fai la ko la ko fa ya. O sungo fa fa nga male kinga nga le. Me le sa me ko inga ya. O wasi do ka mafkanga, fa kai laf. Ya, ko sa vadi merka me la me ngo o fa fa mo ko do. O ko kuri lu mar ko inga. Ai sia. Walai loa la fa ma wadunga. O ka meki la ia lenga fasiar ka miki dia. O kasi alo va ia ku un ka meki a o e ka desia. O ka meki fa nga mi ka kai ka ia loku ma. O le fa ma wadunga le wa kumu e sa mo. Le me konga nga atatanoa. O ke ngofo ngai ia wale leilo ma fofa. Kalo fai sio ka ko ku ma ngai nga mea maka ngalo ko kupu mai a fea ka ko kai kai o fea ka ko kai kai o le melia e kupu i pisa na ke mangkua vai le mele nga kupu o i Amerika i mea uri kasi kam kiki nga fasi e leo na le menga kupu makua i le yanga ko nga sitio o mkua i ke ya ngaka le melia e re ku mamainga e ka kau lava wa akile kilo aku ngui fafo e re ko fia ku ngisi Samoa o me no ngole fainga ne fai e ka ngaka me ia le ku Samoa a fasi o e fasi fa pea e maku wa mga mia ka ko pa mia mga mia ia fawalo le fingal mi skau le ma le riro ko mo rate e a fa fia mai e fai se kala ne melia po le ku langa le lo ye ku la fongo sa mor ke minge o fia fasi o le fasi ale ana ma fa long le ya nu wadi uma fa me nu fa mai fa kan le so le ka u le ngo ya ko po le ngo le fa kan le o yo me le ko nga fa kan le so wo le info di ngo le kam ki kai pe yo kam ki le fiu o fe o ye ka ko le no ngo vinga o fa longa le wa komu sa mol isa at norte sa Wai le kei fasi oi. Le kei fasi oi ni fasi fa pene. O le mena wengi wa kumu Samoa, kumu de aisa kangaka. Kangaka o fa kau de aisa. E te kuri ngai ka miki o fa kau a le moa mai kupe wa fasi. O pa fasi ale li inga ki nganga fa kam ki e le o ia. Ai fasi ya. O ira tatanoa. Mga mia na le au fai por kiki. O fea ia la uli, fea ia la uli sa ngoa mai pe fa pe ku la i marken. Masalo nga fa pe o le fi kau marka ku maka opu o ke kala ngoa ku la fi nga ka si e kali mai la. O le kali lan mo to sa mon ne ta o ta noa ia ko arkai. La si la fi le ku me ngai. Lo mai fo fi au ia ka ko. Ia ka ko mo le fi le mo. Po ala wa mea ngai o lo ku maule lo fa le tui tatou. Paule mea iai, wa ka ko loa, o iei mea ia wa ku kupu, wa le karwhia ngai, le i masangi ka ko wa kungu, o fai wha pea, wha ngau o le kungu. Ne aingi ka ko kai kai. Ne sau fia mea nunga kele o kemi mka upo ngonga. A mai whanga kongo sa mo wha sori kula fongo lalo le wha ngau la uri ma la ko pisi ngisi. Fola na oni milionga, e lengi milionga, e ku i lima o ka ngaka, e awa kusu o me o paelo. Ai vai la te tanoa, e le whangau mai le pepelo mai la makanga e o mari keminge. O le a ku a se i malepe ka kongu. O whea iei whai whia, o whea ilau whai kōwha, o whea o mai luma. O mai luma sola o pule i le melo, kupu, o whea ilau whasara lau via e whasara lau nge kala pepelo nge, o mai luma. Ya nga wa e sa ngoa tata no te sa. Le fo batu se manatu fatinale, fi ngota mai tai mota. E le fo tau tala ya to le fo wa fo ia ta mama tina matua.
Le upo ta mama tina mātua to le fua o le mea te tautalai o mātou rena. Yo se na ngona na whatauwa ne tai au ne mata au. Ano, au le tautu atu le avanoa I lawa fionga le ata noa te sa. Ia au le whaalongolongo mai ia ati I fale, po o maka I fale, tufunga malo. Ia vai oi maka I fale. Ko I whaafo I matua upu ia na eto si mai ai. Ava koe ke kau mawhainga pe a whai o meanga ngā whawhangai oe ma whangai lo a inga. Au e ke le mi ngau mai le ma whawro pua a elo po ai oe. Ia manesi mea. Whapupukau a la whau ke alo e whaisau ma o manga. E ue ke wala au mai fua ma e whapea mai o le unga fo I ngau. O ma ua pe au haku I oa ia kea. Sau no malama. Te awala ka e vesea ko menga le dinga. Ka awhia ngā se puate aka ka awhile iai. Awangi yese se whapea o ke le o aku mei ko ke whaia mai ka kopokalanga. Fora so o mai nge yoki po ai ngai mai le po aelo. O ngai whapea o ko le laku al whasolonga. O ke vea uma o ko le ale ka kalangoa kula funga te tanoa. E le ko langa lewa kupu. Ia vai la oi mero whainge. La lo mangaku kangaka. O ka kala le kula funga le la kusalawa mawawau kangaka. A whai la e lengi leo te tanoa. O le mene la kupu. O le uso le nenga whaime. Au ke papole. Au wangi ke papole. Ngal wha manuia to lava le tu lasi le fia le tu langona. Au ke papole. E finga leo ke le whapea o ke whai aku ila. O le kua ke leo ka ngaka ia ngala ko whai me whapenge atandoa. Na au ke wa ai aku wa mariliu isi. Wa mama isi. O wha valvalea isi. A lat ko wa mea to le fua. Ona to le fua ia. Ioi. Nga whai me ia mea ngia ka ngaka ia I la aso ia kia. La ke wa ai aku. Ia mena nga ainu. Malia lo loko. Kuwai pea. Pao nea ke mga whaamaulanga e ei mea ke mga o ke hanga I ka ngaka nge. E vilo I e whai mai kia. Awhile whaamau uma ka ngaka wha mai. Nga ke wha maingia o whakawhaka. Nga ke kipilua inga o nea umanga. Si o mea nga. Ini ai ma se whainga kao ngā mea. Whaingo fie. O mea popole oe yake oe. Aua ke popole mai fua oe ato le fua. Mena ngā le ai nei. Aua ni a vea ma mea lawe. Ese le tā au o le mata upu lea. O le mata upu lea. E o ngā kupu o se mpisa ke le Samoa. Mena lea e whina le o te whautuaina atu I le miskau leo leo. A whio mai luma. Wha amanama po iei se kulafongo. O la er kulafongo le sa vavadi I kako. A iei engi leo leo I Samoa. Ai se I kau mai po lea me wo o le maka upu lea ka mekiri ngō ki vai kere. Lea ata no karusanga ku lau whionga lea tatano te Samoa so vungoa se ia whia ku iai. Wau kere ropo I e vidi. Lea kia ule ngō le suafa leo leo ngō makarangoa. A wako ima information nge. Lea ka kia ia kia. Lea no ki whakarikali. Lea mo lua masinga le koe o mea se mea ka ume kia tole fua. O le mele sa, o le mele se, o le malama. E ka kaunga ka umai. Ai wha ua saru I la ror kāpeka. Nei, ke leo kari kongo saru la ror kāpeka. E ke kari kongo. O lai whai. Ai ka kaunga whai loa mai. Whai loa mai na ngā pesiri. Ai aingi information. A waku. E leo a waku. A waku. Inga koe kari mai foi lai ane koe sui aku ngisi information. Mena ngā. Malia tina le onsion kamare vai kere. E le ma whainga ai ka lafu telefoni upu e lafo nungo lea. O upu mai e lafo e kole fōringo lea. O upu manga e kako ke whamasingo ai makako whingare kakarango ai. I se kemi o ruma no whionga lea no te sa. Malo le sau noa lo whionga tapa au whaasina. Ia o koe tisa pia atura e malo le atata noa te sa. Ia ai. Leo koe mua mai o. Ia ata noa, ia tu atu le ava noa I lo whionga pe e so mta upu le mo matu lo mta upu. Ia, malo whaatai no ui e whaatai fo I mo le whainga mana fo I le tātou mata upu tātou mata upu fo I nei tae au, malo lava le sau noa ia whapena fo ia le whainga o Finangalo. Ia ina ia tau mawhaia ia ina ia maua se mea le leima I whapena au na o le tātou tau mawhainga fo I lea ia avi ese ia le mea leo lo ia nei. Wai te le ale se senga leo lo ia tātou tunu uto le forma ai anu ure ni fui vai tau o le tau sanga pe ona tātou iai. Anga pela o le tātou anga I lo I sesi tātou matau. Pe ilo matau puto le fo. Ele sauno matau pua pina le atatano te sa.
Ma mo le atola fa malo I a se wo ia jo fa tai fo mo le mesi na mai cha de to ina le na tu si mai de wo ma fa ma una komen masalo por tanga tu mo le la usa ilia ave la lo ia kusi ai sau la fa ali mai na mai wa fa mai cha wa tanga tu ma le na lapta mai le afina le mato olo ia tu mo au so sesia to le fo pawa me mate mana o to atusi mar suafa fai lo le ma con alvenga yo ele se tau fa fefela a le nganga finale sauruma me fina na le tilite en utele coming fa o ile ai a mai umenu fa pupuku na nga ele kai me ke nga ele step by step le ai ke o fam sinonga ta note sa melane meia lewa va ai tanga tai meia nei mana mia te mai tai pale mia se temi vave e fio mai luma e ta ule ringa fa tu le tu Samoa le lewa matanga ta tu tunu o fa ali mai fina ngalo tangata mai New Zealand ni sio tangata lo ia New Zealand fa ali mai lato fa no noanga yo ya pe tu langa na me lo mta po te no te sa ya fataya mole ano fo ile bitaya o tole fo le mata upule ai le mata upule e a afia I se tasio tamali o le mali fo yo le tato tunu e masani fo na so kai mai le tato por kalame ole mata upula le e a afia ai ia se kalesia ia fo I manono ia afia ia le tamari le masani ona feso tai mai fo le tato por kalame ia le tofaya autanga vaia tofaya autanga vaia ole mata pula le ole lo fa ali se fina ngalo fo ile ngau le mali ole tofaya ia autanga vaia ona e fa peretala na fo ina na maliu ia le afine o ai fo yo autanga vaia ile o malana teu fo ile masina lense mai tunai ai ole fam talanga la autanga yo lo fa pe mai foi o lo wa fa fine le nei o maliu na fa nau ile na fa nau to tonu le kalesia le na fa nau ile kalesia le na alu ile o nga sosai le kalesia le na tautua lotu ai le kalesia au fai pese I le kalesia le le whanua noanga lana tama wa maliulo na fafine tamai taile taravoua maliulo na fafine ai foi ai anga I loi oile fai ia mo sauninga foi le faiu ia ai e waku ia e fa pe mai e fai eu ko mariri ele me fai una fai le sauninga le maliu ole aloa fafine e ko me fai con o falsarea le anga o loa fafine e foi e ai le tu ainga fanga le de facto relationship no winga pe le fai puipu se tulanga va pena malongo kolua ia o le foi le o mali ele fai langa fai con ele sauminga e fale la wasi ai ia ole tulanga la wo malanga kangu ele team o manila wo umona fale la wasi ele papineo ole fetalenga ia autanga vai ai o mai ile solo le fia la vai fai unga le fam sinonga ai meise ile fai unga le al fai fi au ai meise ole a fo yo le fai unga le ole ma fai ai ona fale la wasi le lona papini e tutonu ole sa tautua lotu I tutonu ole kalesia ia lona papini tele ala fo ile nisi famatalanga
O le mea lea whapea mai, o le a fia fo I lea o autanga vaia, ma le lona whale, lona tausi sai e mua. Lea I mau aia le, I lona whine le. Wa a fia atu ai fuai, ia fui, telo mautala whea vea. A ole whaupunga la le, o le tali le whaifi au voi le lona le tali e ino o le whale lausi. O le tali le whapea mai. E le anga a whale lauasi ia wasori ia fo ia whaavae o le whaavae o le tala le le. Le whaavae foi le o le whaatuatua. O le fasili tele ala le uaia. Tele tangata I nei le o lo fasili ai nei to le afoa ma anu. O lona uinga. O wa le sina fina ngalo o i foi o autanga vai. Oi, nga e loa lava la e sare kakau ma saulo ua whiwhinge I. Ai re ai masakala e whaapea mai e le ai e re kakau ma saulanga e. E a foi e re kakau ma saulanga e re I whaapea po inga marongko rua. And we all know, e el kula fongo ngā mea. Ai re whaapea mai. E reo whaapea mai nā le tula fono. Iese me whaapea tula I mai whaakea. Kuli ese. Al mga kula de oi foi o tanga vai. Oi. Le la sa fai mea le ale a foi lo wa fingi. I mea le loku mea le au fai pese na. Oi ala le wa. O I le teimi o maliu. E te tau na fai fa le sauninga. E a foi fa ma vai atu ai le lato wa. Ale u fa muka mai I ele a foi ele fai. Tele ala atu a inga tole a foa. Ia nga I le whaiwhi au. O lo fisiri nga fo I le kalesia. Lo fisiri nga fo I le kalesia, fo I le ale kalesia metis. I le a fo I le matau pulea. O le ala se rato whai unga whai e le mele. E peta atia pe o le mele ngare, o le mele nai o le mea le tua. Na pau le mea tatou le whai o le o atu I tangata lotu. Le mea e tatau o na whai. O le whai unga le tangata. E lo fai unga nei le fai e le fai au lo tal tonu ye a to le fo e le fai e le fai au e fai e le tua le fai unga le tangata e le fai e le fai au na pa wa le o le fai au a po ai fa tonu le mea nga ye le tangata lotu la na e kalesia le fai unga la le tua e fai to tas e le fai e tangata ola e le fai e se fai au Ilo wanga ngona to tasia ia ui. Awale mea tatou na tatou muli le fina ngalo le tu. Ai mai le fai au le muli le fina ngalo le tu to e fo no mai. Do e fai mai. Awa nei fiu le fautua. O le fai unga le o fai. Io na tatou fa no ai le. Tatou fa no ai le tūlanga ia. Telefon. E pe ola manga upunga le wa watu le I mea fo I le tai au le nei. E watu ele mata upu le tai au le nei ona o le tūlanga fo I le ai. I le tūlanga fo I le. O le fitena inga la le ua iei nei. Tal tonunga fa le kalesia, tal tonunga fa le tangata, tal tonunga fo I lea fa le atunu ua ia ma tal tonunga. Tele mau tal tonunga. Ia wa afia mai to tonu le mata o pulea to le fo pa fonga mai po ia tato so no e ro fionga le ata no ati sa ia le lope fa sal fai fe au pe ia I hate APP ia le maliu pe fu ai le fai wa fai unga fona le ta fa longo atu at talu la bona o ia le kalesia metatisi le ngi me fa pe na sa ia paule me ia a fai ele I atoa oe ona e talia le tino ma le toto Yesu o le li e te alu le au sa ili ma e sanga sa ili se ia fa le ia atoa lo tangata a fai foi o le tūlanga na fa pe te le fa ipo ia e te le ma fai lama na e talia ina le tino Yesu se ia o lama ina e fa mama fa ipo a fai fo ye se tūlanga e ma fai ona ta un fai fe au ma tūlanga fa pena paula le mea no lo ia e te le tali ali ilama e te le
tani lava le tino i o le male toto o le li whaola. Ai e te awai pēa lava i le ekalesia i mea ma lava se ia o ina e maliu. Ia ona, ia lona winga, ia e tatau fo i le na ainga e o tu lai me iena. Na o sa o ai le prestene le ekalesia pe tau sa o anga i le sea. Wa o le sea o le na fo i sinoti. Wa mea na, ia no winga na ua faa. Wa makua leta longoinga ia se meta o poe le fia i le fai au le. I le Maleifua i le au mai o nā tala se i la wa ula vai i loa langa wa lewa fo i ona o le ekalesia me to tisi i lo uawa ma lo whaaloa. I ele ngata fo i dia, ele nā se ekalesia me to tisi fo. Te le fo i o isi ekalesia o le tūlanga lava na. E sa o ai lau sau noanga. Ele se whaamasinonga i whailalo nei le tātou wola. O le whaamasinonga o le ola wha le wha tua e whaile la. A paulava le mea au postolo ia. O le tāla i mai o le awhionga pa ia le atua ina ia muli ta ia i le mamano le atunu. Ia ma le whānau wa le atua a whaila te le muli tai. Ia olo i unga e whaile langi lo whaamasino. Se i wanga nāla whaamasino nga whaale lalo langi nei. Ia le tātou te o ai whale whaamasino ia e te le aile au sori tū la whono ma. A whai aku sori ku la whongo a whai mai e le sori ku la whongo. A whai aku le whai mai o le whaamasino nga mawanunga e sori whaavai to sori tū la whono. Nor whaatau tonga nāna whala ia e whai mai e le fia vai i tangata sori tū la whono. Ao la tau o tangata sori tū la whono. Moi. Te loa tanoa. O i e whitawele wha Samoa whina le a ulu i a tawhianga o a silfutia i a waisingano. I a waisingano, ia. A whai unga tangata a whai ngai le kare si au au i a matulanga whapena. E le tala na whai a tatanoa. Na whai na le sila pākelenga o le mela matupu. Wa mai le kanso whai le pātele. O le mako mawaku le oki o lai o lai a whina lai pe kalango le awala. Le na make mai e lau whionga pākele. Pe ma whainga e whia se misao le. Kari mai dole o le whionga pākele le wori inga. Kiro wādea. E ke loa o ke kamuangi. Ngi o ki ngā o māmoe me o ke. Ia sau dole o le a whinga le o le wori iwha mai. O lo le wori i le whaiwhi au loko mawai. Ia, e whainga sau se whaise loko le o ki leo ngā. Ia, o wha mai dole o kala le. Le whinga le whaiwhi au. Ia wale le. Mai, ia ka ngora le whaiwhi au le loko mawai whai. O malang whai sau ninga. Ia o whai leo wharo longa makuranga whapenga. O aku no leo le wori ia ngā mela makaapu. Whamelo pākele. Wā, o whamea wā melu oki. A whamea ia kala le wori inga. E mō mga kangwa lisu whaiwhi au. Wāla. Whamelo le kala le wori lea. Ia ngā o maia, whai keo kusia le whaiwhi au. E li mawhi kāla. Ia. Nai mga ianga i e konga fo ianga wakuanga maua inga whai leo le whaolonga le whaiwhi au. Whamelo le kala pākele. Oi. Ale menga le ka mai ia ke o le oki e fo e loku pope. E loku kakoriko. Pungo ke laku whairanga. Ia o le kalala. Ngā whamakala e se kasi o pākere. O mako whanongonongo. Ngā o akala i rea mo whawhau. E ronga ka aua. Aua e ke whailonga inga. Aua e ke whailonga ka ngaka. E lengi o ka ngaka. O tangata o le atua. E ke le i whaiangi ka ngaka. Whaia o loko whinga ngā wako. O lau ngako whinga e ke ngā lue ai. O au wā ngako whinga. Au e ke whia kama au ku. Nge ke ewa se i e se malea o he le kua. Lea nao le tūlanga le peo sau noa ia aino. Telefo. Ia, ina ne i telefo. Ia tātou whamatalanga i le sunga i tau simtanga luenga. Ia awa o se mea fōu le mea lea o whaalongo ia. Ina ne i telefo i tātou whamatalanga ia ai longa o sa o lea mea e tala noa ina nei po le ale sa o ngatonu. Lea, le te leo tala noa ino uwha pia o te whaitio e tū la whono me whapena. O leo te whamatala ina ia le tūlanga make sense a i tangata uma. Ia e tupolo se whalawelawe i kaile sia uma lava. Ia ole mea nā ia, wa wala au lea tua le tangata.
E le yana masisi a mea o wala au le tu e le wala mai sesi o le tu le na wala mai. Pa na tiu te tangata e whaia a whaina te le ma whaina whaia. E ana tau le whamatara le le ainga. E le ma whaia ana o whaia le mea lea ono le tūranga le e kāresia e tau whaile le ainga na wafu e uia ia o wa aise tangata i runga atua whaiwhi au lea e kanu whē mai a tūranga whapena. O mea malawa. E le am se si o tātou e sawa wali e lungo a whaia o le unga leo o mea ia whaia le kāresia. E hau whaia le kāresia na wha amalam tangata. Ioe, langa i tangata langa alu le loko e wha moe e kangu ia le e whaiwhi au le loko. Angai loa ngai la e whinga le alo rulou atu ngā vai. Angai loa ngai la lau ngā vai e le kangua ia wha apea. E le koe atu se loko, e koe suidanga loko e atu vai. Le mela lea, e ka ua whai a kako. Wawa aipe kangu o le loku ngai ki iai ia mau ki ngoa. Langa le e le nganga whinga le wha apea mai. O lai oki kua i le pā, lai oki kua le pā, resi le ko kongo le pā. Ia le whai mai pesa le whakasa, i ai whai isi māmoe e le o te tono loto a, le pese kasi pā lima a, i ai whai isi māmoe e le o tono loto a. Ia e hao ngā whai mo whai whi au. Ka uno e lo au loko, o ke le ka mua oe, o ke ka mua oe, o ke le ka mua oe. Ioe, e rongo vinga vai me la sa, mo le gisi aku le loko no mosu. Au mana tua ia tata noa ne, e tasi fo i ta mama tua wa maliu fo i lai New Zealand ta maa. Ia o lana whanau, e le ongi loko. Ai o le sila to alua o le atali o le toe ina. O le pālangi, e lotu pālangi. Pa wala na o tangata o le ainga atoa alea e lotu na o le pālangi malana tama. Ia watau su e nei la se whaiwhi au e tanua le tama o le awali. Ia whailo le iei o le li le non to alua. Ai hala whaiwhi au, whaimailo le o le pālangi. Ia le se mea le angaistu ke rak whaiwhi au. Ia tau umaloa le taimi e whai ei ia to sauninga o le. Ia, adwi wholoa le o le whaiwhi au pālangi ia seki le langa alam le taimi le e sa wai teu maliu. Ia ai alu moala na vau. Ia o le mea lau atu nana tatangi o le alam al pālangi mantua al pālangi o le maliu e alu e teu. Ia sauloa talai ona se e vai moa vau. Tuilo na ofutino tango loa ilana tusipa ia alu lo mai. O la lai whaapea ia le awani i Samoa nei. Ai a se mamadu o whaiwhi au le ala tu taipei o se o tato whaiwhi au. E whai le nei la e ma pe a alu e teu se maliu au a te i le vai mai. E alu atu ma le ofu tino. Ia ma le ofu vai pupu. Ia o le tiro wa amata na tiro le. Tiro mai i vai o le pālang. Ma kauri fo i vai pālang. E se le umi o furufuru au. E pipi i ei vau. E pipi i ei vau. Toi ta tala atu mal tu spa ia palang. E le a tol tu spa ia. E na ole a fol tu spa ia. E na ole a fol tu spa ia la e atu mal palang. La o tala noa le wali me oko. Fe kai mawanungan makai e ka ma nge saun pa le palang i mo vau. Ma le foi le sananga i wata tanoa. Se tau wha umatua se tatu vai. O le mea sawa ia tatu mauale o sai. E wha meisi foi le tua ia tanga vaia, ma le ainga, e tu sai foi matulanga wa o iaia, si nei foi tamari o tatu maftanga. Se tasi foi o tamari o tatu maftanga le moto sa movi nga le tua, pa malo mai ai nina. Ia maua o tamari o sai. E o mea lava na le atua lava tātou te taula iai nei manatu. Ia e le mwhaiwhai tātou ia tū langa ia tū la fono e kāresia. Ia e leo te tālu na atanoa na o lotu au ia te lei whaalongo se tū la fono whaapea e le mawhaina. Tole fua. Wa ulawe whawau e sau noa. Ia o lua i ia wala au mai an mātou senga. E se le mta upua a autanga vaia. E le o le saonga le lana whaava noa lava le whaiwhi au le wharisaha e whai ei le maliu o le maliu. E se le mta upo au tanga vai o le mea la lea o le wafa alua i ia tangata o le matou vasenga wailanga e le make sense ata noa te sa. E wafa ate i ei fo i la wau ia wha alongo i le whetau i le tatou o la wha atua.
Ia mo ina va ai no o le mai to vasenga se o te le whanga ina le upu na se o te whanga ina le upu le fe mala mala mai. Ia o le fe mala mala mai o tūlanga ia. E le mawhaina no whai atu se to ngā vai pe se fo ia le whai au mo le kalesia e le mawhai. Ai mawhaina u whape atu e iai le fi le mua le tua. Ia ono sa mele ia ta o le communication breakdown i whapalangi. O le fe malam la mai ai tu e lua na ngovinga la e le la vai maua le nganga o le atua me tau ia na ia maua ia le nufuanga le fine i le nufuanga langi a oisi la meia ia le lau whamele vasenga ainu ia o mela na o le fe malam la mai vai e tala noa fua ia o ia tunga vai a le mea sili na tāua ia maua nufuanga le fine i le mota o le atua a o mea ia o mea nei e fina le e fusifi au tāua lo tau mai ai. Ia ai whale lei po ai aru le lotu whanongonongo nei ai whanongo atu e le maua e oe le ngango le atua i le te lea whale sāna matala whai te toa mō tātou. Paua le nganga whina ia e maua le atua le mea lo henga lua ai. Ia le tala tuna atatanoa o te le taula le puama o lafo ie. O te patu whautuanga i te mai atu ngā vaia, ia nama le nsai. O e whio le tamā whaatua fo o le tangata o te lor tangata tautala fo i luna sa amuru nā mio tonu. Ia, tātou lor tātou māru, pananganga netai au, atu tupu me whapenei. Ia, o mena lai tu tupu iai tātou. Matua e le fi alu a se loku pe a kupu mai me whapenei. A ora le vea mea ia ma mea, o iai o na fi au tā ula iai tā pena. E ao na fe malam la mai longo vinga e le o fe malam la mai na mata upu le ia tali atu na ta tanoa e fa manuia foi le tu de sunga fa fenga nga ma le kade sia fa malu fo i ta o ia le kade sia lunga le ai na fa manuinga se mata upu ia an meia la ta to tangata le tu ta to tangata ma nama e ta ta to talo mo nim ta upu ta to talo fo mo tanga vai am le ainga ia me se fo ia Nacionalo, ia me se fo le fai au, ia mau pere file mua le tua, ia tanto nungo e kare ma tulanga whapena, ia mena le o ele maoto Samoa vi ingo le tua, le wa uma leven whaatatia linga venga le tua, e ale tono whata whai taulanga e fia, whamarurua tu i whioi o le a inga, o e ro a fia le mtaupu, ia, whamarurua fui to le fua, i le tulanga, se fisosoani na atatanoa, ia maua le file mo ia maua foi le malmaanga anga i foi mo le anga i roma ia o tali atina ma le whaaro tele le whao matua le pito la au le moto sa mo nei tua le vai ia malo lama whaatai a foi tole fo i tu sai o le sanranga o nei e o lo iai e si mata ku foi le te fai fia ta o ia o le report o te longona o se me fa pena le tu ai o iai o le pe o le sau no el tulanga le fe malam lama ia tulanga la ia va tu per le report ia o mo ai fa ta e se tu o te longona te le se senga tu le mai i mata ku le ona le fa mai na le fa mai ai ia wa ia ele whamatalanga hoi lea atanga vai. E te le atala hoi lea ia tau ele mānaia. Ele a ingo e hoi o ele to lua larea sai ei mua o tanga vai. A lewa mai fua tutonu i ele taitai o le kalesia. Peo tu ngā tonu ana le e tulai mai ele te leo le whare tonu. Lewa e sau no tolefo. Ia mana ia le nā tātou whātātia ia whapena. Ia ai whanga soro pēr la tau mo whainga ina ia while mūle matau po e le whaingo whia fo i le tūlanga na o ia le ne matau po to le po al tūlanga le nā whangata ia nā le tūlanga le matau. E whamarurua fwoi a tata noa le ai o le nganga nā wai sau no hai ia la tātou tu ilu mo le atua i le matau po nei. Ia e tātou te loa lava e reo whi malamlama inga fo ia e whi tātou nunga e karesia e se fo ia langona ia le mela nā tātou ngā renga ia o le whawhile mū ma tātou tāsanga ina ta talo tātou lau whai ta talo le mauta Samoa vi inga le atua ia tātou talo mo tonga vaia ma le ainga me se fo i whai au ma le karesia e mai e le atua le while mū mo lātou
So da au te le whawhita auli, ia wa o tātou umalava e tasi, o tātou umalava o le whanau le atua, ia nā wa sa noa ta noa whawhita tele mo le mata upu tā ua, ta whawhailo fina ngalo la tātia lo ia le mata upu whawhita lava. Ia, mā lo whawhita ia telefono le o ia. Ia to 10 minuta mai al tātou te mile nei tai au te langona. La wanga ilo mo tātou telefon, ia ona whamai a tuai leo lau pito la au nei Samoa. Ia, o la so fina ngalo. Ia, le la ma tapo ai atu ma le mamalu le tātou atunu. Ia, alo ia e. Mai tātou telefon, umon tā pena ta tino te sāmanu. Ia telefon. Ai lawa. Ia, o tātou telefon le nei tai au ina tu le langolango mai, Miti Edwards, mo nalo I Melipone I Ausitalia. Le fionga ia walai Felisa Ioane, mo nalo I Honolulu, I Hawaii, Paula Banks, masina le Burton I Christchurch I New Zealand. Ma papangu la misa I Melipone I Ausitalia. Patala le nei tai au. Ua whaaiele le tia o te tama mai le ainga I tai. Ono se whaaiunga le whaifi au o le umangono I lana whaaiunga. E le whaia te tau mungo le apapine o le apapine o le tama I le lato whalesa ina ua maniu I masina taluai. Na whaalia e le tama loto mapapia le ko whaia au tanga vaia upa. O lona apapine na papiti soina I le whalesa o le fioanga. Na onga I pui le onga apapita. E aua I foi le au whaipeti. E pitoa toani na konga. Ma mea e whaia le latu au lotu. Ai o lona whaanoa noanga tele. O lea ua maniu lona apapine. Ai sauno mai le whaifi au e le ma whai o na whaia toi sauninga. O lona apapine. I lana lotu. Sa tau tua mai ai. Ai ua le ma whai leanga e le whai poipo le lei lea apapine. Malo na tō lua. Saunoa le whaifi au na fia o le teine le whai di tō lua. Ai le whai poipo ma e tusai ma whaavai o le karesia. E le tatau na whaia sa sauninga. E le tani e le whaifi au e le lia iau le topa au tanga vaia. Ma whaapea mai ai. Sa tatau la I le whaifi au o na aua. Ne I ona talieina la konga tau tupe. Sa lampu atu e pitoa niai. I me whaia le karesia. A o soifua mai. Ia le nga whine. Ua tolo po ina nei le ao le malo. Malu le malo tui mareri whano. Kua lo vi le lua. Le aso e tue tau a fiai le pālemene a Samoa. Mai a se tema ia o kutopa. Ai le o le masino fou. E pe o sa tolo mai ai le masino o kuso. E le I au maia e lea whasisilanga mai le ao le malo le mafuanga. Ia te tolo ai tua le toe usui ai o le pālemene a Samoa. Petai. O le whiawhi o le asomafua na whaailoa mai ai se whaalinga mai le ofisa o le whafonga petalai se whaitionga. Ai ina ua o lea ua whaali nisi o manatu whaalau e tele o nisi o sui whaipule nisi vaenga o le komisi sue. A le pālemene lea na tōwhia ina le whainga māloa le whaatuatua le atua Samoa tasi e sue ina masa I lia nisi o atu malunga sa tūlai mai I le teimi o le whainga pālo ta tele I le rua whemeletasi. E manatu le whaalinga mai le ofisa o le whongwhetalai, ua tala no I nei tua whautuanga o le nei poti, ai le tamofia lea mata upu I le pālemene. Ina ua tōlepo le pālemene iai unisa tula I le minsta o whatoanga ma whainga whaiva, la uli le o te smet, matalo sanga mo se avanoa e tala no I nai le pālemene, mata upu lea na sauno iai ilana sauranga, wha-minista I le vaa lea na sau mai Amerika Samoa a ngai sao I le whainga malanga I salolonga ma toi fo I mai ai ma tatala e malanga e se atu mai I pianei ai le isueina o le mata upu le nana mai maturisi mai seina lea e le I fesoa soani I pisinisi o lo ngā rua e turisi I Samoa ai benefit ai na o alo le ri minsta o launi o nisi o na matau puonga ua tulai mai ai ma pesilingi ai le afi ai o minsta o le kapeneta o lo talia pea e le atunu se wha matalanga o ia wha le tonu tele sa tulai mai.
ua whaia nei se tau sanga le whongwhetalai le pārmene le whaamisinonga, e tau whiai le whaatino ino, le whaataunu ino, le whaai unga, le whaamisinonga maulunga, le ana whaia le masina na te nei, le ana wha le ao ngai nai, le whaai unga na whaia le pārmene, i le tau sanga na te nei, le ana wha malo ro le tū mawai, le taitai o le tuangai tu le epa se lele malia le ngoi, ma le whailau tusi le stofa, ia le pule rimoni ai afi, ua whaaria le fia o le minsta o whaatoanga, ma whai ngā whaiva le otea, le la uli le otea smet, i le whaai unga le whaamisinonga e solo ia le whaasaranga tu le epa, mala le pule, mo le taidua tausanga, le o toi whaulu ai le talo sanga, o le stay of execution, o toi whaatari ai e le whonga whetalai, le whaai unga o lana talo sanga e toi loiro nisi o vaenga o le whaai unga, le ana solo iai le whaasalanga o tui le epa o le ale le pule, e le pale mene. O lea whaasalanga na solo iai le lua tausanga e whaamalo lo le tu mawai, tui a whai pule nei mo le lua tausanga, ma le isi tu tuunga e le aini o la tutongi, mo le teimi atoa o lo tu biai, iale la whaasalanga. O tana whaai ua whaamaunia mai le matanga luenga o leo wala tau tau fia nei, ma molia ni arik taravou mai le fioanga o le ufisa, lea o lo tua ie le whao ngā lima tu ngā, e seisi foi arik taravou, lea na maua ata o lea whao ngā lima i lunga o le social media, i le vai asona te nei. O i lātou wa tau fia ma molia ina nei, e le whao le sepulu iwa, lua sepulu ma le lua sepulu tasi tau sanga, lo lātou mātutua. Sa iai le ripoti mua atu sa ta wai le maliu o le talavou lea sa fia e petai na toe maua seisi ripoti la tamai o lo faa manua lia le sa fia ai le maliu o le auli foi o le aso ananafi le no wanga taripasi e le maketi sa walalo na mori mawina ai foi seisi tamai tai pe ama le lua lima tausanga o tati ai pe sa faa o lima iai i anisi e tai na mawhai o na toe nofo i lunga e na uanga i ai seisi ma e wha ngofo i lunga i ele tamai tai sa mai ta wina e telefou e leo iai ma se leo sa iai i lea taimi a he ua mata o na tumu ane whana ua onga ua tu ua onga o le aso ana nafi telefou nao le nei tai au whaftai le whafonga mai manu te leina ia kuanga le tātou atunu ia i le nei fo yaso le anga ia tu le whai unga le vai aso, ma le aso sa o lo mua, whawhetai le whafonga mai, tāku toi whailoa ai, te whapoponga o telefou, i le fiafi o le aso sa o lo o lumana i nei, ai whaasoi fo ia, ia le pa ia tele o le tātu, tunu ma le au whaponga. Alo, whawhetai la wafionga le ata noa le te sa Crichton, mo tātou telefone nei tai au, longo whaatutuila, whaafonga anga le malo le tunu au e saunoa, a watala mea tupu le atupu tau tupu mai Samoa, si o tātou atunu whaapelepele, tau ia ina ianga le leile atua, ma wapea lo soifua ma lo ina, ia tātou te ngalulu e pea, ia e meise le longo puia li ino le mamadwa le atunu, i mea o lo tupu mai si o tātou atunu. Ata noa, ia, te tonu fatu a tātou toi wheiloa i le asasa, i le vai luanga o le po. Ai, e whai eile leo ai nuu, mafufonga tau moli moli, o tina, o tina o le mafutanga, ma o te Samoa, vi inga o le atua, ia e me se fo i o sunga i whaletua o whaafia ngainga, ia e moli atu wha manuianga o le aso sao tama, mo la ua fionga le ata noa te sa, ia e maua se aso sa tama fia, ma le manuia, ma le ali, ia e me se fo i le tau singa, a le whaletua ia mei ia male no fuahalo taltono le a whaafiafiaina fo i oe i le aso i whaapitoa mo tama ia maua fo i soufina ngalo ia wale lango sua i le au na le atua ia male whainga fo alau pepa tau roto i le aso sao tama ata noa ia whaamanuia te lele atua i le aso sao tama whianga iai malaua fionga le ata noa te sa ia o le whamatalanga lea manuia fo i toenga o le nei aso ia sisi mea te toi fia sau noa iai ia o le atatau mawai ia whaatoi fua atanoa tai lava ai no tai fo i mau whamanuianga i le Santa Malo lumana nei ia i Samoa nei sa matala no ma se tasi tamari i tai au nei mai
tano e vai e mele nge Samoa pe nge o le van ka ko vesi solo ya le ya mas se opisa mai ka ko so ya o fa ku au ke popole le lo pe piki me alo fangala e mo wele ile sa ai fa te tele ai u pa man yang po yo daso tamai le to sanga mo na yo tatu tama yo mato uma ko tama ya ai le ngata po ile tatu tunu ya le ngata po ile o tele o mo tino le ia po fa i longa fa tasia sa tamai nei ma Australia ia fa peona na ia mato te fa manuia tu foi tama mo tatu tunu e Australia i fa i mo le nei fa ia so ai la tatu fa yo le ai no tatu fa ma vai mo ne ia solo fa mai le tu e fo ko uma tatu tunu i le anga ia tu le fa i unga o le nei fa ia so ia matapo inga foi ia o le aso sa o lo mua ama fa lo fangia foi le tatu tunu fa mangalo mai si upu le tau tamani ia le au ona au tatu ma futai ia i le nai tu lau ma vai atu ia tatu fa moi le lofa ma le anga le dei o le tua ia fa fua loe le tua ia lona lofa ma lona anga le dei ia i le tatu tunu wa e le ngata o Australia o Samoa o Amerika Samoa New Zealand ia o Amerika ia manisi vaenga o le lorangi o lo pai ona fonga mai ai tama matutua o le tatu tunu ia pamanuia le tua ia ile ne foi fai ungo le vai aso ai anu ia manuia tele foi ia le fai ungo le vai aso wanga ia tatu to fe lo ai le sa e fa soi foi ia no fa soi foi ia ata no te sa ua ono minute te ai le tu lai vai sini au se talia tato pokalame foi namo ne yaso mori fa malo mal fa tai tele lava le mamalo le tato watunu le mafuta mai mes fo ilungo apio fo linga fa pia fo ilungo le YouTube fa tai fo to tusi mai tele fo yo fa manianga mai o manitapo inga ia ai mai se mafuta mai tono fa le fai nga wenga ni so le malo le tunu fa manuia le atu le fenga ia mga wenga wa sa ilingo manuia mo ainga ai mai se fo io o e kalesia ai mai se o afio anga fa manuia le atua ile au ave pase ile au ave lori ile au ave taxi ia o upa o a uma ia sa o fa tautai le mamalo le atunu wa fo ile fe mori ta yo fa nau ia o onga manga luenga fa manuia le atua ia te o to ilunga ana tele mave fa mama fo i fa la velave ono tupu fa fuase ia atato to i fe lo ai fo i tato pokalame ile asto nai me se fo i tapua inga matua i maota malawa fa manuia tele le atua ia te otou ia manatua fo i anapongi le aso ata yao we o lo fia ngai pea manga senga soltino ia e me se fo ile tato malo Samoa ia tato maua pea se malo matango fie e pei ona tato iai i a tausanga ua nai ia ve ese le femisa i lo ali mai male fa maua lulunga ia maua le file mu mai le alii e pei ona fusi ai tatou ia so uma o tatou fevata i lava ma tatou fina ngalo faali ia ona o mea ele fetau i le whainga malo o lo ia i nei a tatou e tatau lava ona tatou fealofani le anga o le fina ngalo na o le atua ia fealofani faafeala ona fealofani pe a whai e mumusu e fealofani ia tatou manatua si o tatou malo Samoa i talo sanga ai mai se o ana pongi le aso atai au me se foi tatou po kala menei ma wa pe malosi fionga le ai tapa au fasina malo tangata ia me se foi le ata no te sa ia wa tatou po kala me fai pea ia manuia tele nei aso mo na fufuanga ma le aso atai au tatou toi feiloa ile asto nai pe apule alofa le atua i moli ai lo soifua ma so matou wola ai fa soifua ia Samoa mai le maota Samoa vi inga o le atua e sini au Australia. O mai aso mai